Bondzor é j-ami. É ben, voué no chin aroua a émission Min Lang 22. I pa tan jou ocasion d'alà atrapà dran é j-atre canton. Chei restà en Vaoui, d'ei pri o scooter po pachà dèoué dou Rouno, po alà vère Camille Mizeo, que l'é un omo da Cherièje, un petit veuadzo dran a comuno de Remens, é que reste ora pe Eugène. Tui é touriste que l'an pachà o Val d'Hérens, a Comba d'Hérens, cognèchon Eugène, chon é pyramide d'Eugène, de grouche peure, de berio, comme dion é Valdotin, de grumei, que chon a son d'una chorta de motei de terra, é po pachà amou, di Remens tanque en Olèna, i fou pachà é pyramide d'Eugène. Avoué Camille Mizeo n'en parlà de tote chorte de tsouje, di mo, dou fo que l'a fé construire meimo, di mo especiao dou patoué de Remens, é poué achebèn da montagne de Mandéon é comen organijaon é tsouje pe montagne de Remens. Avoué lui l'a tralà can i é piti. Po que cheche pa ren que un enterva, dza que l'a troà tote chorte d'archive dou patoué de Remens, l'a un monton, l'a mouì de foué j-archive chou internet. I vo je fou tapà archive avoué un S, .memovs.ch, é poué vo poude troà to chen che vo tapà patois é Remens, avoué un H. Bon, comencen dri ora avoué Camille Mizeo. Joël, i hon de manche. Le mor vegné de Remens el pa de manche. Voilà. Ah bon, a table, ah ouais. Fantastique. Ben, tu, i a 20 ans que n'en fé chou. I a envie de fé un fo pour me. Ah. Adon fé un petit truc, pi demandà a comune. Pe comune a pa acetà, i a di fé po le quartier. Adon, n'en dardà un dou copain, pe n'en étudià vraiment chin fon, sin, i chin sin. Po poué no chin rendu conte que n'en chin presque trapou de monnaie. Adon, n'en fé una réunion a ba, ou a maison de classe. Em chin troà 25. 25. Adon 25, lé, n'en pouchou fé. Ouais, ah, d'accord. Chon co 30 000. Donc, 1200 francs pe un, quoi. É poué, tu di que for, lé... Ah, le for, i é de fou, gros, de, en fajan o panche, en préparant tot o panche, lé, na liste di propriétaires. É no chin comme le concho di montagne. Exactement. Santé. Santé. De belle maison Freyssenoux, y a you to pré di parrain, le moulin y a bri a Cherou, é le grand iran plein de fin. Le dré di raha plein de chèla, le gré ni guardau lo bon grand, le vin fajer le gehele, la fer cuije lo bon pan, iran pi chemplo po de bejoin, y a un vehou oro é contin, i de chin le brevia dou viou tin, dou ton viou tin. Le mate po chi fere belle, le vouele le fou da brodà, le maton y a pa gran antele, ona bella faja fena tricotai. Le jan zouye de la mojeca, le jabe la ten virarion, le viou zorzin avoué la checa, ton canita l'on plafon, iran pi chemplo po de bejoin, dian vèi hou oro é contin, i rechin le vré via dou viou tin, dou ton viou tin. É voué, y a pa mi de richière, to chin y a a plana, le che y an to mètou en bière, chon tui moyan tui é a merguela, lichière mon chopère bo velazo, qui va arrêter de roja, faudré attendre on orazo, por no mora le tseja, i n'an tui chemplo po ne bejoin, y an vèi hou oro é contin, i rechin le vré via dou viou tin, dou ton viou tin. Ben, no, n'an jou la manouvre de chan de dian, de chan de pachon. Ouais. Ouais, Mandelon. Io chi directeur de Mandelon. Ah. Comme un jeu directeur de fort. Ah, i djon directeur. I djon président, ma bon. Le président, en tché no, je sais pas, le président, le caissier, le secrétaire. Oui. Chin le j'omo di conto. Le directeur, i è ché que se tsarze de fére exécuter chin que fan, chin que dessène o du conto. Ah, d'accord. Fan pari che. Che n'an cinq membres au comité, puis io que chi directeur, po, dada que je po de farène, dada que je po bo, é po que so iche normalement, que je passa, n'importe. Ah, d'accord. É pardon, fajan lo pan, ce que fajan tournus, ce que, tu y a dau famille que fan lo pan de chande. Le de chande après, l'on di famille parte a on âtre, et ainsi de suite. Oui. Ah, il y a plus de chande a famille. Ah, il continue. Ah, qui a fait le coup de an parte, et après, il y a l'autre qui vient, et ainsi de suite. Et puis, il y a trio chaud au début, enfin, la réunion. Enfin, la réunion, mais septembre. On commence, oui, plove en septembre, tant que plove mai. L'è étranzo da onde de continuer a avoué un for, a coja que, quand tu cuis de pan, i vin chèc, après una voarba. Oui, mais te dirò que sti è beaucoup mieux que ce qu'on a cette. Parce qu'il fait de l'éan, le vin ancien. Le fajan levure, surtout. Mais le préparant la veille, tot, i è fermentà mi longtemps. Chin que veut dire que se dure mi longtemps. D'accord. I fait de pan de chèi, la che, un an po de tsachoc. Dou mé après, on commence, très bon. Pas de chèc, oui, oui, un peu rassis, rassis. D'accord. Ouais, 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 ouais. Parce qu'après, on a la cabane de la tsasse, là où que Tchachoc m'a dit de faire une fornade de pain. Alors, il fait une fornade de pain. Puis là, j'ai fait comme à l'ancienne, m'a expliqué le boulanger qui faisait encore comme à l'ancienne, tu sais. Mais on a trop con, pardon, il est bien ressec. Il tourne à refaire par la suite, tu sais. Mais le gros pain de chèi, le kilo, c'est un peu rouge, on a coche. É voué, y a pa mi de richière, to chin y a a plana, le che y an to mètou en bière, chon tui moyan tui é a merguela, lichière mon chopère bo velazo, qui va arrêter de roja, faudré attendre on orazo, por no mora le tseja, i n'an tui chemplo po ne bejoin, y an vèi hou oro é contin, i rechin le vré via dou viou tin, dou ton viou tin. I veni un mofi o mitin de azo. Oui, parce que chin, i a cause qu'il y a trop d'humidité. Le boulanger m'a dit, to cuis on ora, pa pri tu lo for, tu le sorte pa. Tu lâches encore chèc demi-heure. Sont pratiquement secs quand sortent. Ah, d'accord. Et puis, il y a l'humidité du délai, du temps que le fini pour conserver. Oui. Mais faut sont pratiquement secs de d'un for. Donc, quand sortent, sont pas francs ni plus bons. Faut attendre 2 heures pour que ce soit vraiment bon. Ouais, ouais, ouais. Oui, spécial, le pain de chèi, là. No dejan la Chèla, é pa leu, la Chèla. La Chèla. Adon l'a Thérisot dechan pachà i chemin la Chèla. I a 30 an. É en février, parce que sti an, Eugène fé le 100 an que Eugène a brûlà. No appelon chin la fête du renouveau, 100 an que Eugène a eu. Adon, mé septembre, premier week-end de septembre, fajin ona féta, voilà, c'est pa don, i an lo plantà de blà po commémorer comme ire d'atro cou. Mé adon, i an troà ten doc. Oh. Ah, mi i a le dao, oui. I a la chèla invernouse, dijon. Sègle hivernale. D'accord. Chèla invernouse, on dean octobre. Chaman, on dean parti Venance, pe d'atro cou la Venance, i an jamé en septembre, tot lo mé d'octobre. Fayé a èche cheman la chèla, dean parti Venance. Donc, 15 septembre, tan que ploji octobre. Pardon, i a le sègle printanier, chin que dejan tse no le chèla prime. Prime, d'accord. Le chèla prime, adon li, chè chemai pe par, per li, po 15 avril. Alors, dejan, fo pa tan chemà dean Pâque, parce que de causal. Oui, oui, oui. Alors, dejan, mi dépend quand Pâque i è, tu vois. Alors, tu vois, chon des histoires que, a peu près, fo da fo de lo chèyé, pe de lo mettre en zéal. Mettre en zéal. Adon, a peu près, no verin po battre, comme no en fé. Oui, oui. C'est po dou. Fo troà de la ca. Oui, oui. N'en ora, bah, allez, près du 100. Adon, fo lo nettoyer, parce que, ben, jamé qu'il y avait pas mal plein de telles araignées, tout chin que tout. On fo nettoyer, po, mo je ne mettre dedeun. Mé tout cha, fo encò mettre comme i fo, pa veni chan le rat, é tot. É toute une histoire. Après, j'en ai informé de faire la chèla, lé, donc, on en fé moudre. Adon, chin, i a un copain, li, que fé déjà de pan, que a un moulin, moulin spécial. Après, no farin lo pan de chèla, che. Oui. Non, fo dire comme i marche, quoi. Non, non. Ire dento cajena, dean la cortena, me chi achetai, iu pacha on zin maton, le cola du jion de la zanon. Tan capouchou madarda, i jou vergogne, i demane le foda. Ma di bagno di pralon, chi va tse do un mandelon. E di tu, oh no, pacha la veia, pe a danche santa, e zo iu garga. E di tu, oh no, pacha la veia, oh le cola, o pio frea. E tu, si le diri a pouec, e chai encò cheman, a man. Oui. É pa mignon. Déjà, son tu, de ho mi zouène, enfin, mi zouène, de mon âge, i an jamé cheman. Chon jou traillé, faire lo bla, mi retourne le pa ou le gros pa que fajec. Mé ieu, après, vite, le gros pa, mé lui m'a expliqué, m'a dit, te fo chai, vite, à 14 ans, m'a dit, oh, fo faire. Adon, i fayé faire apprentissage de tot. Chai chèyé, chai, fayé tot chai. De chin que i a de la campagne. Le reste, chai rin. Ouais, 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 ma to chin que conta, é po vivre, hein. Parce que de chez nous, de la chrièche, bah, le hall industriel, a Sion. Quand i a pa la L de Sion, fayé me faire gaffe de pa me défendre, pa pejou. Ch'avoué juste a ouir le corps, le hall, le tot. Après, a mejor, ch'est un jour, no achin d'arda po de fé mi loin, lo copain. Après, ne cognochon plus ou moins. Ah, é une autre période. Jules é le coumichon, le patois de Rémans, de Michel et Thérèse. M'en parla pa d'envoyé le zouène faire le coumichon. A rou mièza, y è encò pa tornà. É ben, y è l'oura, bai-me le pomme de terre. Pomme de? Te m'a dit atseta de pomme. Te dejao de trufle. Ah bon? Parle en ordre. Qui pou te comprendre? Tu dis de pomme pe tu de trufle. Chon heu de denche. Na, chon rejin chèque pe fé gâteau. Le trufle chon cheu. Ah, na, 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 na. Y è pa possible. Fo proère to. Fo pa chai que le trufle ch'atseta un quilò é pa la pièce. Te n'a atsetà tré é 5 quilò de rejin chèque, mé totun. Oh, mé y è po chen que lo martchan l'é me baillé 5 kilos de trufle é tré pacotèn de rejin chèc. Ma i a faillou s'engagné po li fére entendre de baillé tré trufle é 5 kilos de rejin chèc. Y è pi rare que que'n pense qu'y a li qu'a rèijon. Ah, on pou pa contà tsoja chou tè. To me fé le comichon tot abordé, é to torne dré dean mièzo. Y è len no chen po fére lo denò. Bon, n'en gorza tan, maman, ja n'è pi a elle. De cos'è vuo parlà? M'a di que l'é pa lachè marià la mato lo martin de mars. Ma porqué pa? Di que a po de fé to le coure, ba non, é to lo sa se perché to de ri. Ma de que ta maria, tè chen. Entretemps, to mo j'ai pa mi apré le mai comichon. É ben, ora to torne vite partì tsercà le trufle. To prendré avoué ona fata de chocro, un pacotèn de canèl é dou panè. Don, mi to fé vite. Ma oui, oui, bora. Bora, sti cou te fodrè te demorjé. Oui. To sa pa chen n'en pleda? No. Bon, le fen de Jeanne Pierre, l'a to pari trametou fé le comichon. Bon, to sa pu que m'en y è, ona parole tire l'atre. Po reveni chen j'obéro na gola. Oh, me si pro carcolai. É de cos'è vuo biuque? On di mie de blanc. É pa apré lo Jean a sortè dou sac ona farzela de biscuit. Tan po fére iojé bon atre di mie. Comment se fé que che Jean y a tan de biscuit? É le fen, l'a moyen atsetà de pan é po 3 kilos de biscuit. Oui, si, é to pari que y a de gordé comme to. Ma, na tenne encore arvà pi la ougnette. Francé, a to pari comandà on di mie. Mé totun. To é che zolé de chan de ama é dire che chocop. Ma diu é demandà che n'a de hoc vegnon ère tot. Pa un. É vou mien de chen da la télé. Ouais, ouais. De que a de un dordon che mande de bloi pa de chen, ouais. Bon, premièrement, iu y a un s'arrête na chua terrasse, que lo mettre en branle po le café, allez. S'arrête che date de 1920 ou 21. Donc, tu vois qu'il y a pratiquement 100 ans. Chen qu'empléyé po partir la, po menà de coachon, menà la comichon, ou ben menà na venance, tso dan, tu vois. Ouais, ouais. Tsaraban ou... Oui, oui, y a les deux. On peut mettre una benne, é pa apré on a la benne, po mettre le tra, li, po mettre le refin. Mé y è pa comme un chavieu, genre, y è correct. Non. Moi, j'ai le tsarette qui est correct, on a bâche. Non, on a chen pa. Pa po chen que de jen le tsaraout, oui. Le tsarette avout. Oui, oui. Le tsaraout. Bon, é che pire de la vignette, dian é que sorte. Comment? Tu connais pas la vignette? No? Ma, quand on a encore sorti la chanson sur lui, que pire la vignette que fait rin, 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 y a una foyette que l'a pto l'argent. Ah, mé or que l'é mouja. A tseto un ca, ona demi-dozana de jaren. É tré chauchèche. To t'en chundré ben? Oh, bien sûr. Oui, quatre trufles, 5 kilos de cannelle, 50 grammes de sucre, 20 jarins é tré mètres de chauchèche. Ah, mon Julio, ah, mon Julio. To te me faré pro une foula. Atten, te marco chen sur un papi. To mo che me chugno pa. I pro iu er to tien chunu di trufle. Oh, é me devè de un pa. Oui, mé lo chi dejà ora, qu'asto pachà la porta, to t'en chuen pa mi de tsoje. Comment pa mi me chugnic? Ona demi-dozana de trufle. Oui, 100 grammes de sucre, 5 kilos de cannelle, 3 mètres de jarins, quatre dozanes de chauchèche, a la me chachà de petit pan. Ah, mon Julio, mon Julio, na, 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 m'en parla pa. Atten, atten, te fajo lo billet. Oh, fé-me pa rire, che billet. Lo, je suis pas mi un enfant. Mon Dieu, je n'y ai pas. Mé que fa tsetà 3 an de cho. Arrêta, arrêta, to mélanze tot. Pren sti billè é couèitse-te. Lo prenjo po te fére plèijic, pa po chin que m'ajougnà pa de comichon. Mouda-te é fé vito. Oui, bon, part, mé fran tornèn lo magazin. M'arrì justo na menuta te la penta, o lo pire po lo Jean. Mo n'en con demi a beire. T'en bairi io de demi a beire. Bai-me sti chac, vari mé me fére le comichon. Atramèn arrou l'or de senà que n'en co pa denan. Ah bon. T'a bió fére, mé t'arrouri jamé contentà le femare. Mi depende que chon de bo de co le mo spéciaux. On dade comèn io prenjo patoué de Volègne, que cogno bien, o patoué de Volègne. Mi to po un co un mo, cha pa de cudeur. Tu sa a peu près, oui, un contexte, poué l'è bon. Tu vois, en Volègne, par exemple, sortic, non dijen sortic, sortir, sortic, non dijen chalic. Non dijen chali, ah, oui, oui, oui. Mé non, problème, c'est un mot de la Chaoué. Parce que mèn Chavieu, j'ai trouvé un hacho de chion. Tandis que non, un hacho la Chaoué, tant que 1475. Oui. Et après, Jean-Pierre Chiabap. Alors, il y a des lettres qui n'existent pas, non, patoué. Le V, il n'y a pas. Il y a O. Oui. Tu dis, par exemple, il a marqué chemin de la Garde. Adon, il y a chemin de la Ouarde. Ouarda. Il n'y a pas Voarda. Ouarda. D'accord, d'accord. Et non, dijen les Hatz. Ouais, ouais. Le Hatzerou. Ouais. Tandis qu'à Vèye, dijon les Vatz. Le Vatserou. Ouais, ouais. Qui s'occupe des vaches. Ouais, tandis que non, lo V n'aime pas. L'è intéressant de azo no chen comèn vo, po certaines choses, e poué d'autres cou, voué, comèn é je vo en a, voué, fra un mitin, quoi, non? Ah, il y a des temps. Tui le matin de gran ora, le bernechon en tsaplà, quand le cholèche rebouze, le jan d'in prèchan oua, chon tornà le biozo dou tsatin po lontin, le cholè no fere ben moura venièbla, ire, i coha. Quand le j'ombre di montagne venion ba doucement, le blanc rare chon tui done, amacha é moitsona, chon tornà le biozo dou tsatin po lontin, le cholè no fere ben moura venièbla, ire, i coha. On vere moura la chèle, la vene tui sti biobla. Fo pa ménaje chapègne, pora é de pantalon. Chon tornà le biozo dou tsatin po lontin. Le cholè no fere ben moura venièbla. Ire, i coha. E quand mourere la vègne, bon païjan te fo ba, bo se brente bien boyaye, le moulin bien artèla, chon tornà le biozo dou tsatin po lontin, le cholè no fere ben moura venièbla, ire, i coha. Bon païjan, ben to fare, ben trouere. Vous venez de nous chanter un chant en patois. Qu'est-ce que ça voulait dire ? C'est un chant des beaux jours de l'été, des travaux du foin, du blé et de la vigne. Dans bien des régions, la grande partie de ces travaux sont abandonnés et bien des outils des travaux ont disparu. Alors pourtant, le travail des beaux jours de l'été, il en reste assez à faire pour que les générations d'aujourd'hui apprennent à chanter les beaux jours de l'été avec les vieux mots du patois. É poué, é piti j-enfan, a té, i avouijon jamé parlà patoué? Non, non, non. To parlé pa mé chouin? Io, d'outre-mont, patoué. Chavon d'outre-mont, mé pa po cherchié. Juste po. Juste po même lé j-enfan. Che demora. Oui, voilà. Po ride. Oui. Acheta-té, tin-té qui. Oui, voilà. Ah, ma fo. Même a tsouje. Oui, oui. Po tornà aprendre, bon, l'é di momàn, hein. Oui, apré, di momàn, hein, oui, bien sûr. Non, oui, parce que apré, y a pa mignon que parle, pi é tot. Oui, oui, oui. Mé chin faudré tornà lo parlà a l'âge qu'an do piti, a 13 ans. Lé, y an pa d'accent é comenson a parlà en ordre. Chavou en a, pe 8 ans, y an déjà apré lo plec du français. Pi c'est ouais, ouais, ouais. Vegna o no, lé, da lo to. Deve lo parlà mi en patoué. Mé en parla en français, é pa apré, même no de ho que vegnon lé, fachon a sense que mec, grosso modo. N'en co de ho que lé, que fan partie, que patoué, que parlon pa patoué. Ah. Fan partie de la société, mé parlon pa mi. Alò, no, no chin d'acorde pe lé, parlon tolon. Donc, n'en a ona, lé, la Teresa, que no a fé traduire un texte, ié a traduit du latin, parce que fé lo collège a Sion, traduit du latin en français, pi no traduit en patoué. Parce que croyo de baillé o prof na traduction patoué de che texte. C'est un texte de Ovide, que je sais pas. Ah, d'accord. Ouais, lé zin, fo prouà de fére lé tsouje. L'é pa évident, hein. Non. É pi y a de tsouje que dans che texte lé, qu'on peut pas traduire. Y a pas de mot en patoué. Ah. To chin que regarde le sentiment, ouais, dedans, ouais, ouais. Y a très, très peu. Ouais, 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 ouais. É pardon, y a na tsoja, oui, tu ho you joutique tot. Emplion pa mi tsoja. Adon, comme tu ho que chou puissant. Oh. Io que j'y jouo, j'y jouo tren arba, parce que arba, il a na mate que bête arba. Maria Utoli. Y a tre petits enfants, hein, quoi. Donc, le matin, premier, j'y jouo, te lé a le hall, o la boîte, que va jouer en classe, io, le violé, la doigt, ce que n'è chez nous. Lu j'y di que pi di a la régente, lé, di te fo fére una petite réflexion, les enfants, de qui est chin le plastique. Io j'y jouo en classe, n'existait pas le plastique. Donc, to chin que o lé, tot. É le papier est rare. Très rare, le papier. É pe tchèr. Oh, que n'a tant que tout de papier. É te j'ai plein de boîtes de papier inutile. Ouais, ouais. Mais je te parle de papier pour écrire n'importe quoi, chin que tout, que pa tchèr. Que quand un gamin, io, est précieux, que veut dire tchèr. É un stylo, le stylo bille n'existait pas. Io, i reçu qu'en 60, 60, y a 15 ans, le premier stylo bille pour Noël, qui an payà à l'époque 2 francs 50. Ouais, ouais. É 2 francs 50, à l'époque, pour te dire, le maçon gagnait 2 francs 20 de l'heure. Ah, ouais, ouais. Donc, mi connor de maçon, de les 50 ans. Ah, donc, or, te payes le stylo, 50 centimes de penken. A un heure de boulot, te peux te payer de... É lé que y a jou énormément de changements. Jou de pendec. Mé troué d'atre cou, tot chin qu'ire, enfin, assez, ire tot précieux, parce que tot tchèr. Fou de rare, le machin que vegnon de la Chine, n'importe. Va rin, mé on paye rin, oui. É ben, on a tot chin que nou, mé dian, oui, comme le poubelle, ire tot recyclé. Boîte de conserve qu'on envoyait dans, dedans, les confitures. On peut mettre dedans une tasse, ou on peut mettre dedans des choses, un plomin, n'importe. Ire tot recyclé. Chin que le fèna youc. Le conta que vegno contà, y è pa chai veri, y è pa dre de jaouidere. Ire dou tin que l'arzin ire mi ra que ora. Y a un retso païjan de Remens, le Jean-Pierre Rosnolet. Ire bien tcheluic, plin lo bou de atse, é na plo grini, l'é pro fromazo pro mot. É chin qu'ire incò mió que tot le reste. Y a una fèna que i parle pa co i joué, y a non Marguerite. Ti jure que i pa tan de gogne. É fajé martchà la maison d'attaque. Ire pa comme le tre quartier de damouijelle dou tin d'or, que son pa fé de tseuse que se coquerna, é pe se tendre le posse. Sti Jean-Pierre, y a l'abitude de vendre un dou cou per an un par de motte pe se fére caque arzin. É pe can ire zoueno, y a i tre y a i vegne per un mouchou de chou. Le Torrenti. É pe son torno restà de bons amics. É sti chè y a vegnu tseque coche a mouer lo Jean-Pierre. É tornà i tolon parti var na bechachà de motte. A sta Marguerite li plejé pa tan la commerce. Dejé i tolon que la mai mi vaille pecà i matonèn maté talou le motte, que de la se prende vai mouchou de chou. Tot d'un cou se dise entre iec: Aten pié. L'è de letseri pro io lo mouchou de chou, n'en envie de pecà de motte. Vo dire avoué dei tancatatse, de chin. Vo dire j'en ai marre. Ah. Dei tancatatse. Ben non, y a jamais avoué io. Vo dire, ire una marca de ran a Branta, que ire. Ah oui, oui, oui. Oui. Mettan le tatse pour les marques. Oui, oui, oui. Oui, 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 le gros pa que fajé le cheilon, le brotset, ben, j'ai, ah oui, au Chaviège. Y a un copain qui a fait le hall des recrues ensemble. Genre représentant pour lui, tu vois. Cheveillan i venan, déjà, adon, fo tan que, parce que cheveillan pa, y a pa de téléphone. Oui, oui, oui. Le ver, cheveillan pa, adon, vajan pa l'amour. Jolien, Jolien s'appelait, mais je n'ai pas le prénom. Oui, oui, oui. I ran dou tin. Adon, vajan pa tailleur, je prends la demi-zone pour discuter, pour boire un verre. É pa adon, li dejé, me fo tan de cheilon, tan de brotset, je te peux faire 200 palins, là, je, bon, grand-père fajé chin lé, parce que quand vegné après le venan, au novembre, tu commençais a veillà le atse. Adon, prends le moulin pour partir, bon. Menava le marchandique. Lo fortin, oui. Brotset, y a, comment dire, une auge. Ah, d'accord, d'accord. Le cheilon, y a pour chin qu'on a employé pour arià le atse. Ah, d'accord. Mais pour arià le atse, bah, je, pas dans la montagne. Dans la montagne, y a pas le cheilon, y a le chêle. Chêle, chêle, là. Le cheilon, y a dinche. D'accord. Le chêle, y a dinche. Non, ma non è la chêle, la crijo po i tabourin que t'a dejo au cou po arià le atse. Oui, oui. Qui l'a tenu, dicevo? Ben, a no, dejan la chêle. Chêle. La chêle. Mais pas i memo mot, hein. Ah, ouais. D'accord, ouais, ouais, ouais. Parce que l'è la chêle, le bloc, ne dit encore, la chêle, on s'achète, é pe la chêle, mema tsoja, po arià le atse. Ah, d'accord. Ouais, ouais, ouais. Mais puis encore, non, encore, non, plus ou moins pareil. Ah ouais, les petites différences, faut chaï. Au bo de caque zo, sti Torrenti tornarò amo. É pe ben chou, la première di tsoja, avoué lo Jean-Pierre, y a baussé li, é bère un bon verre de magne. Pendant chi tin, sta Marguerite y a dit: Aten pié, che couitse de mettre chou lo tsouderon dou la si, é me lo caille. Pendant que cailleve, y a préparà lo tchijoc, la feichor, lo frinjoc, chou un van, a part dou foyer. Alora, ben chou, pendant que soudai lo la si, atendai tolon, au bout d'un moment, torna chou de na, Torrenti, le Jean-Pierre. Sti Torrenti, can y a iu tote le jeje li, é demanda a la Marguerite: Bo de que to fé to sti bastrin? Sta li refon: Bo, voi fére la motta. Sti a di: Tien, i jamé iu fére la motta, voi dardà fére chin. Adon sta can la si, can y a jou caillà, se metto a fringié, é pe sorte fo lo frinzon la feichor. Pe se porze un ti afére. Pa pe se revire, li vena lo blancet, é pe se sete chou. mé tin mo manet. Pe apré, torne veri la motta, torne fére la méma tsoja, torne s'assetà su la motta. Ah, ma lo poro Jean-Pierre, sé pa mé ou se mette la vergogne, vo rende conte. É lo mouchou de chon, non, i drei su meitan de meijon, é pe dezé pa un mo. Totun, au bout d'un momàn, l'a di: Mé te fé to l'an denche pe fére la motta? Sta li refon: Oui, oui, fajo to l'an denche, segne denche mi bien porjà pertot. Y è pa jou lon que sti mouchou y è tornà parti, avouì lo bessac ouido, y è pa de motte dedeun. É y è pa mé tornà ni refiatà de motte, na, é na lo Jean-Pierre. É pi, y è malin, parce que, enfin, malin. Tu en Rémens, y a un certain patoué, chou do Jeune, peut-être différent. Parce que chou do Jeune a beaucoup en contact avouì de Saint-Martin, avouì la Loué. Adon y a des mots de cou son pa fan pari. En Rémens, i dijon ti ho prèche é tu pré. Preste. Ti ho pré. D'accord. Ti ho prèche. Oui, oui, d'accord. Che no Jeune, i dijon ti ho preste. Oui, oui, comme en la Loué. Ah, d'accord. On dijon prèche. Non, non, a prècha, tu vi, cui a prècha che marie, a ouiji che repen, tu vi. A prècha ou ben a couite. Oui, oui, a couite, oui, a couite. A couite, y è plutôt quand fo che fouillic, quand fo fouillic. Fo la couite, parce que commence a bailler la plose. Ah. N'en pa ramachà lo blo, n'en pa ramachà lo fin. Fo la couite pe ramachà. Fouillic. Fouillic. Ah, y a un autre. Travailler à fond. Comparà, y a encore tout ça, qu'on n'a pas à faire comme on chantait. Comme on pouvait. Ah, moi, je n'ai jamais comparé. Osti, quand on a battu un chapin. Mais on n'a comparé pour ce chapin, tu vois. Ouais, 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 ouais. Après, nous ne sommes pas moulin. On ne vient pas à moulin, pas à moulin, mais enfin, nous ne sommes pas moulin de fer. Nous avons fait une brotte à oir de plomb, tu vois. A moulin, on peut dire a bei. Ouais. Ah, comme on dit. N'arrive pas à bout. N'arrive pas a tsaona, i dijion. Ah, tsaona, terminé. Oui, tsaon, voilà, tu dis a tsaon, tu vois, tsaona. Le jour. Oui, et puis, il y a pas mal de vieux mots qui sont pas mis, malgré qu'on parle un patoué. Ouais, ouais. Si on prend un raho, toutes les pièces ont un nom. Ouais, ouais. Toutes les pièces spéciales, donc. Ouais, ouais. Donc, tu commences à poser le fond du raho, à peu près tous les mètres. Ici, comme un jeu, un patoué, les palais. Oui, c'est les pilotis. D'accord. Palais, à peu près, tu mets la pierre sur le palais. Et puis quand t'as fourné de mettre chez t'as fourné les achates. L'assise. T'as fourné les achates, adon tu peux mettre le raha dessous. Ouais, la base, disons. Oui, voilà. Ouais, ouais, ouais. Mais oui, pour les grigny, pareil. Il y en a bien souvent qui sont pas différents entre raha. Grigny et grigny. Raha. Oui. Le grigny est pour tout, surtout pour le grand. Grand. Vin de grand, grenier, grand. Oui, puis alors, raha, il est pour quand le blo, il est pas, quand il vient de couillir. Il est tout, le jeu fieu, la paille, tout. Et puis après, maintenant, oui, on a tout ce qu'on peut mettre dedans, tu vois. Oui, parce qu'on a une remise formidable, tu vois. Mais en général, pas le fin. Le fin, je mettais dans la grange. D'accord, d'accord. Parce qu'il n'y a pas d'11 euros de rate, le fin. Exactement. Tandis que si il y a 12 euros de rate, faut y mettre au raha. Les faves, par exemple, mettons au raha. Quand on cueille les faves. Les faves, on tot. Oui, oui. Les faves, par exemple, ils rendent pas franchement, parce qu'autrement, il y a d'autres parties, pour lâcher un chetieu au raha. Ouais. O superbe courbet. Le courbet di mai. En a fin son d'ona viole, bauquio de soin, tenien ona mot en son bec recrocha. Si de la nata fin, si diablat de reina. Sorte four di per la fon boisson. E vien a, s'approche du courbet, io lo gava, pour a froid de la fena. Grand bonsoir, monsieur Courbet. On vrai, oui. Tu peux pas t'imprimer, oui, tu me sembles bien, oui. De plume feuillante, un bec si bien ciria, en tota conscience, si on peut comparer ta oué à tes belles plumes, t'es le plus bel habit qui you di tsanché ou yapec. Ah, ch'en riva drei sou tio. Le courbet sou sa ma commence à sautonner. E se prépare à bailler on de ho jechia de oué. Quand lo bec l'arzoué, s'en de bête de gia, que le mot li a sa pa. Ti reina, farèn sta mot. É vi! Di on salo loin, se revire po li dère. Can y nou se fére gavà, y è ona tsosa que fo payé. Le corbé tomo joc, é 63 an, é p'encò de se fé afenà po on rèinà. Mo se ba di su l'arbeur, é se catcha dedeun per da fon de choc. Po se passa la chière, de hoc que vajan dejà senà. Ma le co d'ouè dou diablat que li fasèi pe deri, o lé dère tot plat. Sti tor y è le deri, ma cho va pro na mot.